Bonjour à tous, dans cette vidéo, on va apprendre à déterminer les limites aux bornes d'une fonction de type polynomial. Alors, une fonction de type polynomial, une fonction polynomiale, qu'est-ce que c'est? C'est un polynôme, tout simplement. Alors là, je vous ai mis un exemple, c'est un polynôme de degré 3, parce qu'on voit du x au cube. C'est son degré dominant. Il y a du cube, il y a du carré, il y a du degré 1, et puis il y a de la constante, du degré 0. Donc il s'agit bien ici d'un polynôme de degré 3. Et alors pourquoi s'intéresser aux limites de ce polynôme? Cette fonction polynomiale, déjà, ce qui est intéressant de faire, c'est de l'étudier, c'est-à-dire d'étudier ses variations. Si on demande une représentation graphique à la calculatrice, par exemple, d'une telle fonction, on obtient une courbe voilà, qui ressemble à peu près à ça. Et puis si on étudie cette fonction, c'est-à-dire si on la dérive, si on étudie le signe de la dérivée et qu'on en déduit les variations de la fonction, eh bien on trouve ce tableau de variations ici. Alors, je vous rappelle qu'un polynôme, c'est défini toujours sur grand R, l'ensemble des réels, c'est-à-dire moins l'infini plus l'infini. Alors, une fois qu'on a le tableau de variation, on a plein d'informations sur ce polynôme, on a ses extrémums, notamment locaux, c'est-à-dire minimum local et puis maximum local, ce qui correspond à peu près à ce qu'on voit sur la courbe. Mais il y a quelque chose qui nous intéresserait de savoir, tout de même, c'est quel est le comportement de cette fonction polynôme à l'infini, c'est-à-dire en plus l'infini et en moins l'infini. Ce sont les valeurs ici des limites que l'on va devoir calculer en plus l'infini et en moins l'infini pour pouvoir remplir ce tableau, puisque dans ce tableau, on met les extrémums locaux, mais on met aussi les limites aux bornes du domaine de définition de la fonction. Alors, ça veut dire qu'on va avoir deux limites à calculer. La limite en moins l'infini et la limite en plus l'infini pour ce polynôme. Alors comment on fait pour calculer des limites en l'infini quand on est en présence d'un polynôme? Eh bien, comme pour les suites polynomiales, il va falloir tout simplement aller chercher le terme dominant, le monôme de plus haut degré de la fonction polynomiale. Alors cette fonction, c'était celle-ci. Et donc quand on veut calculer la limite en plus l'infini, par exemple, eh bien, il faut juste aller chercher quel est le monôme de plus haut degré. Ici, ça va être celui-ci. Alors bon, il est ordonné, il est classé dans l'ordre. On voit que ça, c'est le terme dominant, mais attention, parfois, c'est pas forcément dans l'ordre, donc il faut aller chercher quel est le terme de plus haut degré. Ici, c'est donc moins 2x3. Donc la limite de f de x, finalement, c'est la même que la limite de son monôme de plus haut degré, c'est-à-dire la limite de moins 2x au cube. Et ceci, d'ailleurs, que ce soit en plus l'infini ou en moins l'infini. Mais le résultat de la limite va être différent selon qu'on se place en plus l'infini et en moins l'infini. Donc là, on va d'abord s'intéresser à la limite en plus l'infini. Alors qu'est-ce qui se passe en plus l'infini pour ce monôme, ici, moins 2x au cube? D'abord, il faut s'intéresser, priorité des opérations, à x au cube. On sait que la limite de x au cube, quand x tend vers plus l'infini, c'est plus l'infini. D'accord? Et donc par produit, quand je vais multiplier par moins 2, vous connaissez vos règles, vos propriétés sur les opérations, sur les limites. En multipliant par moins 2, bien sûr, je vais obtenir du moins l'infini. Alors, ceci tend vers moins l'infini quand x tend vers plus l'infini. Donc la limite de ma fonction f quand x tend vers plus l'infini, c'est donc, je l'écris ici, limite de f de x quand x tend vers plus l'infini, c'est bien sûr moins l'infini. Et je peux donc remplir ici le résultat de ma limite, moins l'infini. Voilà comment j'ai procédé pour trouver la limite en plus l'infini. Je suis allé chercher le monôme de plus haut degré, le terme dominant de mon polynôme. J'ai calculé sa limite, et en ayant calculé sa limite, j'en déduis qu'il s'agit de la limite de la fonction f en plus l'infini. Petit 2, qu'est-ce que je vais faire maintenant? Eh bien, je vais aller déterminer la limite de ma fonction en moins l'infini avec exactement la même méthode. C'est-à-dire qu'en moins l'infini comme en plus l'infini, pour un polynôme, attention uniquement pour un polynôme, eh bien il faut que j'aille chercher finalement le terme de plus haut degré, le monôme dominant, et j'ai bien sûr la même chose qu'en plus l'infini, c'est-à-dire que la limite de mon polynôme, ça va être la même que la limite de son terme dominant. Donc j'écris ceci, même chose. Et ensuite, par contre, je vais aller chercher quelle est la limite en moins l'infini de cette chose-là.
Alors, la limite de x au cube quand x tend vers moins l'infini. Moins l'infini. Qu'est-ce qui se passe en moins l'infini? La fonction cube, sa limite en moins l'infini, c'est moins l'infini. Imaginez quelque chose de très grand et négatif, comme moins 1 milliard. Vous l'élevez au cube, vous l'élevez au carré, ça devient positif, encore plus grand mais positif. Mais si vous le remultipliez par lui-même, eh bien vous obtenez quelque chose de très très grand mais négatif. Le cube d'un nombre négatif est négatif, bien sûr. Donc ici, la limite quand x tend vers moins l'infini de x au cube, c'est moins l'infini. Et alors ça va tout changer parce que par produit, comme il faut maintenant que je multiplie par moins 2, quelque chose qui tendait vers moins l'infini, par produit, le résultat va être plus l'infini. Et donc la limite de f de x quand x tend vers moins l'infini, c'est plus l'infini. Je veux dire que là je peux remplir ma petite case pour la limite. Ça va être plus l'infini. J'ai donc déterminé les deux limites aux bornes de mon domaine de définition de ma fonction polynôme. Et ça me permet de remplir mon tableau de variation en plaçant les limites au niveau des trous qui étaient aux extrémités des flèches. Je peux aussi travailler sur une éventuelle asymptote ici. Je regarde les limites et je regarde si j'obtiens des limites finies en l'infini. Est-ce que ici, en plus l'infini, j'ai une limite finie? Non, donc il n'y a pas d'asymptote. Est-ce que ici, en moins l'infini, j'ai une limite finie? Non, j'ai plus l'infini, donc je n'ai pas d'asymptote non plus. Et avec le tracé de la courbe, ça se voit. Pas d'asymptote pour une fonction polynomiale.